Un mueble ta bira bieu y hasta e bo ta dun'e su lucky verf nobo, bo ta schuur, bo ta dun'e locual ta e bida nobo. Awo kiu bo cu un edificio? Tin casnan cu nos ta stima cu nos no ke laga bay di nan. Nos ta duna nan e toke, e revamp, e facelift, pa asina nos dun'e atrobe un tiki mileage. Well, e proyecto nos ta mustra bo e bia aki di Trendy Homes ta un proyecto asina. Algo cu den un par di dia a haña su cara nobo. Esaki ta un cas cu ta hañando un total revamp danki na Trendy Homes. Kico loke ta pasando akinan? Trendy Home Builder a percura pa e cas aki cu ta un cas super bieu, traha segun e sistemanan di antes cu poco espacio. Amplia totalmente. Con a haci esaki? Wak nan amplia dor di agrega nada menos cu tres meter di terasa. Ya, si bo konta e parti pafó ta 3 meter i mei, keme mas ainda. Kiko esei ta hasi? Perkurá pa e kas un kas hopi mas fresko, pero un kas ku hopi mas espasio. Interesante di e kas aki ta e struktura naturalmente bieu ku e tin. Wèl, e struktura ta keda asina, pero dor di e terasa ku ta wrap around praktikamente full rònt di e kas, bo ta haña un mas trópiko ku a bin na agregá na e look di dje. Loke ta hasi henter e proyekto aki sumamente interesante ta ke ta super fuerte. Traha di piedranan blou, kibrá chikitu chikitu chikitu, pone den e muraya. Wèl, nan mester a strip eigenlijk parti di dje, pasobra mesun kos ku nos ta kustumbrá di tene ta ku e vochtigheid di e flur ta bin ariba, ta trèk bin ariba, e ta forma e blistering. Wèl, dor di agregá un kímiko despues ku tempu ora esaki e proseso aki pasa ku el a seka, nan ta perkurá pa esei no sosodé mas. Awor, ampliando ku un terasa, bo ta hasi atraves di dòbel funshon. Bo tin mas espasio, pero tambe e ta bai eliminá henter e vochtigheid ku ta bin subi den e murayanan. Interesante pa sa tambe, ta un kas di antes, ta un kas chikitu, poko espasio, 110 meter kuadrá, pa ta eksakto, anteriormente, i ceiling abou, plafòn abou. Agregando 40 centimeter riba, bo ta wak ku dos blòki, nan a agregá atrobe e espasio ku bo tin. Bo tin mas espasio, pa lokual ta bo oppervlakte, pero tambe pa e haltura ku ta hasiel e kas mas kómodo. I adaptando un kas ku tin 72 aña, bo por imaginá bo mes, mester bin sierto kambionan tambe huntu kuné. E pos adilanti kinanan sigur ku ta patras di e kas, pero dilanti nos, ta un agregashon. Pakiko pasobra e tempunan aya tabata tin e outhouse-nan. Bo ta ki buraku chikitu ku nos a mustra bo ei, esei tabata kaminda ku e riolering tabata tuma lugá. Atraves di tur e struktura, e kambionan aki tambe, naturalmente bo mester usa e mihó di material pa haña e efisiensa den e trabou. Na e kas aki, nan a utilisa e kolòmblòkenan aki. Loke ta hasi ta skapa bo tempu. Super fuerte, pero bo tin ku basha mas den e formaletanan pa bo yega na haña e struktura aki. Esaki ta un kas ku tin 10 piko dia ku nan ta trahando riba dje i mira kaba kiko sosodé. Pero esaki ta parti pafó. Bo a pasa paden pa wak eksaktamente kon nan a amplia e espasio. Awor bo ta puntra bo mes kon un kas di 110 meter kuadrá ku dos kamber por bai na kuater kamber, kuater baño. E ta zona manera algo imposibel. Wèl, nan di Trendy Home Builder hasiel e posibel. E ta bin full den repartishon. Aki tras di mi bo ta wak dos entrada ta bira un baño pa kada kamber. Kinan ta un kamber, su baño, e otro banda ta drenta di e otro banda den su baño. I asina nos por sigui papia di diferente areanan di kas. E parti aki ta bira e kushina. E kushina ta bin ku su living space i e parti dilanti di e kas ku ta bira e patio ta bira naturalmente e parti gezellig. Pero pa bo hasi esei bo tin ku benta un muraya abou. I esaki ta kaminda ku e muraya ta wòrdu bashá abou. E muraya aki ya no lo tei mas pa asina habri espasio pa bo tin bo patio ta fungi komo bo living space. Ta pasonan interesante pa tuma lugá pa asina bo por amplia un struktura bieu segun e kustumbernan bieu i adapt'é segun e nesesidatnan moderno. Algu sigur ku ta hasi Trendy Home Builder diferente ta e hecho ku nan por tur proyekto an. Nan ta traha rápido i sigur, asta un kamber manera esaki ku mester wòrdu diseñá huntu ku e baño ku un persona den rolstoel ta wòrdu hasi fásilmente dunando tur loke mester pa lokual ta espasio pero tambe akseso. I den e último kamber aki bo ta wak un struktura diferente, manera un luikje entre e dos kambernan. Kiko esei ta? Wèl, awe nos a siña algu nobo. Mi sa si abo por sa di esei, pero ami sigur no tabata sa di dje. E kasnan di ántes, e kamber di mayornan ta tin un bentana pa asina por tin akseso i bista riba e kamber di e muchanan, pa make sure ku tur kos ta boi kontrol. E kas aki sigur ta un kas ku ta bai haña un facelift total. Loke nos ta gusta di dje ta e hecho ku e ta mantené lokual ta un kas bieu, agregá loke mester pa duna bo tòg mas espasio, manera nos ta kustumá di bida moderno, i mas importante, e kas su balor ta bai ta through the roof.